O tatou lava. O tatou lava. Aua ua tatou o ese ma le Atua. Ua fai o tatou loto, ae tuu le finagalo o le Alii. Fai mai maelega mai lagi, o lou atalii pele lena. Ou te fiafia ia te ia, o lou atalii pele lena, ia outou faalogo ia te ia. Faalogo i le Atua. Ia, e le tele ni upu i lenei aso, lea ua afio mai e faalauiloa le anavatau ma faailoa mai ia i tatou le uiga o le afio mai o le Atua. Ua afio mai le Atua e faaeleele i le lalolagi ona o i tatou. Faafetai i le afio mai. Faafetai i le susu mai, lea ua tatou i ai i lenei vaitau. Gasegase a malo o le tatou atunuu. E leai se mea e mafai e le tagata. Ae tatou te faamoemoe ma fesili i le Atua, ma faalogo i le Atua. Na o le Atua na te tapenaina o tatou faamoemoega uma lava. E leai se malosi o le tagata. Tagata, tagata vaivai. E le auga e uma. O le a lava le poto o le tagata e uma. O le a lava le malosi o le tagata e fai ma mali. Po o ai lava e fai mai o ia e a ma a, e i ai le tosi e gata ai. A o le Atua soifua, o le Atua faamau. O le ala lea o le tatalo o Tavita i le Atua, aua o lou alofa. E sili lona lelei i le ola. Tusi lea sa ou faitauina atu sina upu mai le Mateio. O lo o faamatalaina ai le fetalaiga a Iesu. Fai mai Iesu, a o se aupito itiiti o latou nei e faatauvaa, o au na. O au na. A o se aupito itiiti o latou nei e faatauvaa, o au na. Faapefea ona fai na mea? O oe. O le upu itiiti e sau mai le upu Peretania o le at least. A tau faasa, a tatou mafaufau faa-Samoa i le upu itiiti, lona uiga e sau i le upu foi lea faa-Peretania o le lower, low, lower, lowest. Mafai ona tatou maualuga, ia soo atu ai, ia i lalo. E mafai foi ona faamatalaina i tasi upu, le upu lava lea o le itiiti. I isi faaupuga. O le itiiti le manatu o Tusitala o Luka. Tagata foi lea mativa. Tagata le taualoa, le tagata foi lea e tatou te mavaeseina mai le sosaiete o tagata. Tatou te manatu faatauvaa i le tagata lena, peiseai o se tagata e le aoga. Se tagata e le aoga. Ae fai mai Mataio, le faaupuga a Mataio mataupu lava lea. O le tagata e maulalo, e i ai le isi tagata e maulalo ifo. Le ala lena o le afio mai o Iesu, afio mai lava Iesu, alu i le maualalo e maualalo lava. E leai se tagata ola na oo i ai i le maualalo lea. Na oo i ai Iesu. O le ata manino lena o le afio mai o le Atua i le lalolagi. Na afio mai Le ala maualalo saili. Lau Afioga i le Taitaifono, se manatu faapena i lou lava faifeau, o lalo lava e saili ai. O lalo lava e saili ai Malo, o i lalo. Tatou nofo faatasi ma tagata maualalo, ma pili mea faatasi, ma faifai mea faatasi ma tagata. Masani ona ou alu atu i Apia, tu lau taavale ae sau tagata, faamolemole se tupe. Ia, ou tago atu i lau taga, toe oo atu i le isi mea, toe sau foi le isi tagata. Faamolemole, i ai lava sina, se i fai atu sau meaai. Toe fai foi ia faapena lava. O le a le finagalo o Iesu i le mea lea? O le a le finagalo o Iesu i le mea lea? Le tagata le taua o le tagata maualalo, matua maualalo lava. O le a le finagalo o Iesu? Ia, le taitai o le FAST ma le FAST, ou te le fai atu, alolofa i tagata. Alolofa i tagata, tagata le taualoa, ma tagata tatou te manatu o tagata faatauvaa, alolofa i nai tagata. Na afio mai Iesu e faailoa Lona alofa, Lona alofa i lana fanau, tagata le taualoa ma tagata ua le mafai, e oo lava i nai tagata puapuagatia. A o lou alofa, o lou alofa e sili ona lelei lea i le ola mo tatou na e te lua nonofo i autafa ma lou uso, na e te lua nonofo, tele au mea ae te nofonofo ai lava faasoa i ai. Ae le nofonofo ai lava ma faaputuputu au tupe ma au meaai, vaai lou uso, lou uso na maliu ai Keriso. O le tatou galuega lena, faasoa le alofa faale-Atua i lou uso a tagata. Ona fai lea o tatou ma tagata, tagata ua faaolaina i le alofa o le Alii. Manuia tele lau Afioga i le Taitaifono, Fofoga Fetalai faapea le mamalu tele Vaega Faaupufai. Tatalo pea i le Atua, i ai pea Lona Agaga ia te outou, aua le tapena atu mo faamoemoega o le tatou atunuu. E leai se mea faigata i le Atua. O le igoa o le Vaega Faaupufai, Faatuatua i le Atua ua tasi. Tavita o le tagata e faatuatua i le Atua, faatuatua i le Atua i mea uma, e sasaa mai i ai e le Atua ona manuia. Manuia le tatou faitumalo, manuia foi le taliu atu o le Afioga i le Taitaifono ma le Vaega Faaupufai o le FAST. Ia agalelei pea le Atua ma fesoasoani mai. A tatou pese i le pese Metotisi e 115, alaala mai pea i lalo ma pese. Iesu e tautai lou Oi Viia lava oe lo matou Alii, o matou i ai fiafia lenei vaega o le aso. Matou feiloai ma au auauna, e ua fai ma taitai o lo matou atunuu. Faafetai tele i lou alofa ia avanoa ua e aumai. Sa matou le iloa pe matou te maua ni avanoa faapenei. Faafetai ua e faia nei avanoa matagofie ua matou feiloai ai, faafoi le viiga ia te oe lo matou Tama. Viia pea oe lo matou Atua i mea lelei ma mea silisili ua e faia mo i matou. O le faimalaga mai ua e silafia mea uma. Ua matou tau le agaga faafetai lo matou Atua. Matou talitonu pea o oe o le Atua e te le tuulafoai. Matou te feoai ma fai o matou faiva ma tiute ma galuega, ae femulimulitai lou alofa. E te le tuulafoai ia i matou. Ua aofaga potopoto mai lenei itumalo le Alii e, matou te molimauina le faamoemoe o lenei aso. Matou tao le Alii ma le agaga faafetai, ia foi pea le viiga ia te oe lo matou Atua, aua lava ne i viia i matou. Faamolemole faamagalo mai. E leai se agatonu o oe lo matou Atua i o matou tagata, aua o tagata agasala. Matou valaau faamolemole, ia ui magalo matou uma lava i le toto o Iesu Keriso lo matou Alii, ua matou talitonu ma faatuatua ia te oe lo matou Tama. Ia alofa mai. Alofa mai i le faamoemoe ua fai i lenei aso. Matou valaau ia te oe fesoasoani mai. Ia faamanuia ia i latou ua e silafia le faamoemoe o lo matou atunuu, e le lilo se mea ia te oe. Na o le matou tatalo ia te oe le Alii, faamolemole ia faia pea lou finagalo. Ia faia pea lou finagalo lo matou Tama, ia fesoasoani mai i lenei aso. Ia amata i le manuia, ia faaiu i le manuia lenei faamoemoe, foi pea le viiga ia te oe lo matou Tama. Agalelei e o mamai ma mafatia, o e maua i puapuaga laveai lo latou ola. O e maua i tiga ma lau valaau, faamaise atu lou agaga. Ia fesoasoani mai i lenei aso, tatou mafuta pea ma oe le Alii. Lau Afioga sa matou mafaufau i ai ma faalogologo i ai, ia fai se aoga pea mo matou, a o matou aumau i lenei lalolagi le tumau. Ia mafutaina matou le Alii i lenei aso, utupuo lenei aso o tatou feagai, e ala ia Iesu Keriso le Alii ma le Faaola ua matou tatalo atu ai nei. Tuu mai o matou luga lou manuia le Atua le Tama, ma Iesu Keriso le Alo, tumau mafuta ma i matou nei e oo i le faavavau, i le faavavau lava. Amene. Amene. Manatu o lea ua mua mea i Matautu Sa, o lea foi ua maea ona toto le niu i le tuaoi, momoli ai lapalapa o Malo, o le sa fitaituga i ai le susuga i le faafeagaiga a o le afioga i le tausi Matagaluega, le taitai o le sauniga i lenei aso i lau susuga Reverend Aoina, faafetai mo saunoaga faalaeiau, faafetai mo le upu folafola e aoga mo le Vaega Faaupufai aemaise foi o le matematesina o le soifua faatuatua i le Atua, aemaise o le alo atu o le tatou atunuu aua lana faiga filifiliga. Ia o le tatalo, ia alofa le Atua ma saga faatumu le utu, faafualoa lou soifua, maua le malosi i le tino, le mafaufau, sili la le agaga, aua le talaiina o le feau a le Alii i totonu o le itumalo ma le afioaga nei, aemaise ai foi le Ekalesia Aoao ma ana faiga upufai. Ia o upu lava e masani ai, ia e le totogia le galuega a le aufaigaluega, ae na o sina meaalofa ua mafai ona aao i ai le Afioga i le Taitaifono, e le gata foi i lea o le Fofoga Fetalai ma le paia o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ma lana meaalofa e $500 mo lau susuga i le Faafeagaiga Taulagi. Lau Afioga i le tausi Matagaluega. E manatu o lea ua talatuu le tafaoga ua tulā ua fanola, lea foi ua mapu ane le tautai nai lona too. E manatu foi lenei aso o le aso o upu ma lauga. Peitai e i ai le manatu i le paia o le itumalo, o se laolao lelei lenei o le a lafo atu ai le avanoa aua le feiloaiga masani, sa outou avausu aemaise o le ava e faatali e fai foi ma avaoso o le faigamalaga. A i ai se taimi mulimuli ona oo atu lea o sa matou leo, ia aua paia o lea ua sautuafafafa i le malu nei. O le faalatalata atu lea ma le agaga faaaloalo i le paia o le itumalo, ia lafo atu ia faiva o Pili aua le faamoemoe i la outou ava faatali i lenei taeao e faaauau ai le tatou polokalame. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai Ape. Ua talitonu lava ua aumai lava lau Fofoga Fetalai ma fofogaaga o le Susuga i le Taitai o le tatou Pati, ia e faapea foi le paia o le tala lea. Mamalu o le faigamalaga paia aua le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, faafetai tele. Ia, ua matou talitonu, ia e ao foi ona fai atu se matou tala. Malo malaga, malo le tauatai, malo le susu mai tala mai aao. Lau Afioga Laaulialemalietoa, malo le faatoatoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le paia o le tala lea i faigamalaga mamalu, malo le onosai, malo malaga manuia, malo folau, malo lo outou folau ala sa fai mai i lenei vaiaso atoa. Faafetai i le Atua ua tatou feiloai i vaimoliai ma fetoloai i malae o le faautugatagi a le Ekalesia Metotisi ua tatou laulua fesilafai ai i lenei taeao nei liugalua. Malo le Atua, faafetai alofa i au auauna ia sa folau ala i lenei vaiaso ona o le faamoemoe mo se manuia o Samoa mo a taeao. Ape, Lau Fofoga, sa lelei lau fetalai, o aso o upu ae matou te talitonu ua fia taumamafa foi ma fia tausami le malaga ua alu i le taeao. Ona faapea lea o le matou tala, o le a tea atu le ava faatali lea a Aiga ma le Alataua aemaise le paia o le itumalo lea ia Samoeleoi ma Alaalamaota, aemaise foi Matautia ma Tofa, ia, ma lenei nuu, ia, ua le patipatia lo tatou taeao. A ua tea atu le tuugase lea e fai ma ava faatali, e fai ma ava oso le paia o le faigamalaga, ia, aua le tatou fesilafaiga i lenei taeao. Ia, ona oo atu lea o se matou tala i se isi taimi, a ua tapena mai le tatou mea e tau ai, e uma loa fai mai e le aualii lea, sau le ipu, sau ma le niu, sau ma le vai, se i tali le sua a le faigamalaga ua alu le taeao. Faafetai tapuai. Ava! O le a ou le toe seua tafiliga lena, leaga e le oge lavelave laau o le vao. Ou te le toe tolovaeina fua le upega, leaga e le oge i'a le vasa. A o taeao lava ma aso faapenei, se manatua ai lava e lou loto le taaseuga a tupu i vao ma lana soaseu. Na faapea ane ai le soaseu, lou alii e, se pe ua le lava ea le ti'a e tasi ta te seu ai, leaga o lea ua ou faalogo ua agi le matagi alii. O lea ua molimea manusina, ua tea foi le tapu o le fee, aua e fai mai o le amoamosa tupua e le gase. A o le taeao ua mamalu, taeao ua paia, faigata le lumaavasii lea. Ava o le alii taeao, ava o le usu faaaloalo, ava o le usu a lele, le paia o le alaalafaga ma le itumalo. Aua o lea ua paia fetoliai ma vaimoliai, afio ai Tapaau ma Samoaleoi, ae alo Lilomaiava. Alaalatai le falesefulu o le Atitogia ma le paia i le Alataua. A o paia faataotooto foi o le itumalo, mai lava i Siumalae ma Vaipu'a, Paia ma ota o Tumua, Moui ma Papuga, taoto atu. Afifio ai Tapaau ma Aiga, ae tausi lava e le toatoa o oe le Alataua. A ua sili ona mamalu le taeao ma le aso, a lea ua ee atu le tatou aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Afio le Taitaifono ma le Sui Taitaifono. Afio le Fofoga o le Fono ma le Sui o le Fofoga o le Fono. Ae a sui mamalu uma e 51 o itumalo aoao o Samoa, lea ua titi togoa i lou tupua ma lou laoai i le taeao lenei. Ona ou manatu lea, taoto a paia o Samoa, taoto atu i la outou faafaleupoluga ma le auvaa Tumua ma Pule, leaga o le latou gafataulimatausi lea. Ae se i ou tautala i ava. Ava fai mai e mamaga ona tala, aua fai mai a uluulu faasauga ma alii faiga, ona tali aami lea o ava i le vaimoea. Ava fai mai na poilua ai le tama i le lapalapa, na fofola ai le upega i le magamaga, fai mai na tutupu ai aitu, tutupu tagata. Ae a ta oo foi i le ava tatasi, fai mai na suakia e Puleleiita ina ua ola le aso o le Malietoa Ava atalua, fai mai na alofisa ai le ifi ma tautolo i tua ina ua ae le malaga a Tuitele ma Lualemaga, fai mai na osoava ai Vini ma Kapaga. A o le ava atatolu fai mai na ati Finao, Puipuialavea ma Saoefa ma le Aiga Saumalau, fai mai na fale i ai tautai o le Vasaloloa e polo ai atu o le aleaga. Ae leai se ava e sili nai lo le ava a lo outou afioaga. Fai mai na mavae ai Tuiolo i Fiti i lana uo o Tuifaasisina. Ava lea fai mai le mau a le atunuu, na maua ai fesilafaiga e ono a le atunuu. Fesilafaiga e le iutila ma le iula, o le piiama ma le ava fatafata, o le sootuli ma le ava faafofoga, ae a le aano o tamalii. Ava lea o lea ua tatala i le taeao lenei, e alofisa ai tupu. Ia, sila maimoa maia, sila ava maia, sila atalea maia, sila lea ulu maia. Lau susuga i le Taitaifono, le Sui Taitaifono, paia o le tatou aufaigamalaga. O lea ua i ou luma nei, o Latasi, o Lupesina, uga o le iasa, ae a le ava tugase ua mago faalalelei. Ia, a ao le Malo, lava ma totoe o le a fai ai lau pule faasoa. Tulai mai se aumaga faamolemole. Le paia e o le itumalo, o le anavatau tausili lava lea a le tatou aiga, e mua lava e tatau ona mua i ai le faaaloalo. Tea le avaloipu, susuga i le tausi Matagaluega. Paia e o le tatou alaalafaga ma le itumalo, faafetai tele mo lo outou faaaloalo. O le faaaloalo lenei a le susuga i le Taitaifono ma le paia o le aufaigamalaga, tea le avaloipu i le paia o le itumalo. Faafetai. Tea le avaloipu i le susuga i le Taitaifono, Laauli o le Malietoa. Tea le avaloipu i le susuga i le Fofoga o le Fono, susuga i le Papalii Keli. Ia malilie maia le paia o le tatou aufaigamalaga, ia o ava o totoe, o le a magoa leaga e umi taualumaga o le tatou aso. Faafetai tele i le paia o le itumalo. Malo, faafetai. Malo Fuata. Talitonu lava o lea ua e faafaleupolu i lenei vaega o le aso ona o faaleo se faaaloalo aua lenei taeao na liugalua ma le tu mai o le itumalo. Ia malo faafetai. Ou manatu lea faapea o le a ni faaau i lau Afioga i le Taitai, ia, matou soso atu ma le agaga faaaloalo, o le a aumai le mea e tatau ai. E fai le mea e tatau ai e le malaga, ia ona 15 minute tatou te faifaimalie ai, ona tuu loa lea o le avanoa i le Afioga i le Taitaifono. Ia, ae tali lava le sua ia ma faaalu le tatou polokalame e leai se mea o le a taofia ai. Pei o se agaga faapena e soso atu a o le aso ma le faamoemoe. Faafetai tele lava Ape, o lea ua maua i malama i ulugalu mea uma pei o lea ua e fetalai, ia ua e faataatia le polokalame, o le ala lea o le matou soso atu ma le agaga faaaloalo. A o lea e mamalu mai le tala lea, Faafetai. e pei o se ua alofa atu ua alu le aso e le i talia le sua a le paia o le faigamalaga. Ia. Faafetai tapuai, e leai, e tagaloa tusi lava oe i le aso. E a mea o le ulaga o faigamea? Ua uma foi le malosi o le faaausi sa matou i ai i Salega 1. O le mea lea, o le aso lau faaaloalo e ala i le ava faatali lea ua fai ma Avaoso, lau pule lea, faafetai le amanaia, faafetai lo outou talimalo. Ia, meaalofa a le Vaega Faaupufai aemaise le Taitaifono ma lo outou ava faatali e $500. Faafetai. Ia, mai loa le tatou mea tatau ai. Malie pule le tama e, o a matou maua i mea lelei, o ia matou fiafia i ai, a o tumau le ola nei. Amene. Ua uma le lotu tapuai, ia se i fai maia lo outou maau, faafetai le agalelei, maua loa, talia loa. Maea foi ae sausaunoa le tou sui faaolioli, afioga ia Leilua. Na siva mai lava Leilua i o le matou taamilo mai le Faasaleleaga. Matou te le iloa e talegia la outou sui faaolioli. Tauia! Faatasi le Yo, viiga yo, i le yo. lagi. Ua fotuau o manu i agapogi ma tatalo auga. Yo, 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 yo. Ia e le gasegase lava. Mai se maikemaikele mo le sui o Salega 2. Yo, yo, yo ia. Yo, yo. Patia! Hauia! Yo, ua le ole lea, ua le ole lea Leilua. Yo, yo. Kai, kai le sausaunoa. Yo, yo, ua le ole lea. Lalo, lalo, lalo. Aua le masalo pe oso o le la o le Yo, yo, yo. Ituaso. Hauia, hauia. Taina au i lou tau tui poloa Iga a le malie toa Na tuua fulana nofoaiga Avatu lou imamato Le laauli a le malie to Oa e te tumatagi olo E tapui lana pele o Samoa. Yo, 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 yo. Ola ana losa a le moli o sa minisita o tina A toe lupe kou muli luku o ne se mo o le isi fo'i lena Ma le o kalakila musi tele sio e atoa ai le toafa A ua logo Samoa i le faalea tua o le tofa. Yo, yo, ua le ole lea. Faafetai, faafetai le sausaunoa. O le alofa moni a Samoa. Le faatuatua i le Atua. Kai, kai lava Leilua. Tasi o mai e opogi o tatou sui ua fili tupe toa finau mo lo tatou tofi. O le aumani ma le lapataki le ano fale ia moni lona tasi a o le tomuso e ia moni le fealofani. Malo e tolu 11 lele ua. Samoa ua tatau ona tasi. O le faitoga Fiti ma le oa ola faasausi. Ili fai le amiotonu e fiafia tele ai le Alii. Le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ao mai e opogi. O tatou sui ua fili tupe toa finau mo lo tatou tofi. O le augani ma le lapatapi le agafale ia moni lona tasi. A o le uto soe ia moni le fealofani. A o le ito soe ia moni le fealofani. Samoa usi le faafofoga seia upa se faamatala. Faatulou Samoa, aua oe o leo mamala. Ne i pao vale o se tala, pe te i uala pe se lamaga. Ae matua atu ia oe le matua faitama. Samoa usi le faafofoga seia upa se faamatala. Faatulou Samoa, aua oe o leo mamala. Ne i pao vale o se tala, pe te i uala pe se lamaga. Ae matua atu ia oe le matua faitama. Ua patini ma le i famanuiaga ua sautuelasi e faatuatua le Atua Samoa ua tasi. Ua e tali i manaoga, totogi lou pili le aoga. Manaia uma tua ua sila penisiona. Tio uva asasi i le tai, e le i faigofie ona fai. Na saili le lagi le Atua seia tali mai. Na o tapane i tamasa, i auauna le Atua. I se fautuaga a o tau faufau lou sa. Tio uva asasi i le tai, e le i faigofie ona fai. Na saili le lagi le Atua seia tali mai. Na o tapane i tamasa. E manatu o le a le afaina le taliga o le sua, aua foi ne i poia faleolo. Ae manatu le tama faifeau, le tausi Matagaluega ma le paia o le itumalo, ona ua vave le tatou taimi. O le ala lea, aloalo malie le taliga o le sua, a o lea o le a faasolo atu le polokalame, e le umi foi. E i ai le talitonuga o taeao nei, o taeao o saunoaga ma fetalaiga. Tulouna fetoloai ma vai femoliai. O le malae e tatala ai le avei a Samoeleoi. O le malae foi e vevete ai le afi a paia aiga Sa Lilomaiava. E le gata foi i lea, O le malae e faamemelo i ai le Afioga i le Maopu le Leaupepe aemaise Mailata, ae tu maualuga ai le lauga a le Faleselau po o le Falesefulu o Atikongiai, aemaise le Alataua. O lea foi itu o lo outou itumalo Sautuvai, aemaise le paia i Aiga ma Tapaau, o lea foi ua titi tonoa i Malaefono nei. E pei lava ona ou taua i le amataga tapuai, afio mai le Laauli o le Malietoa, afio mai le Papalii, o lea ua omai i eleele o Samoa nei. A ou oo mai foi i inei o ape na moematunatu, a lea e i inei le Leaupepe. O gafa o le Tuiaana. E le tau faia se lauga a le Falefitu ma Tauau, leaga e faigata, e tasi le aluga, tasi le fala. Amuia foi lou matai, ou te tausi tapaau i le Tuiaana Tamaalelagi ua soo ai gafa o Samoa. A lea e afifio mai. Le ala lea tapuai, tapafua i lou suafa e le o se tuli ua vale. A ou te le i valaau i le Taitaifono, o le itumalo lenei, e i ai le vaega faapitoa o lo o fatu i le itumalo lenei. Masalo o lea e soifua nisi o le itumalo sa tautua i le Malaefono i Tiafau, se tasi o tama o lenei itumalo, Tofa i le Suafa Tapuai Ene. Sa ou tautua ai, e asu le ipuvai, ae paga lea, ua faiilagi le folauga. Faatoa ou faalogo lava lea Sagone i se matai faapea. Masalo tou te molimauina, e le saunoa i ni upu alofa. Po o le a sa ta tautua e fai i ai, e oo lava i le momoli i le falemai, e tu loa le taavale pupula mai fai mai, pula mai ou mata. Se i ai lava sou palaai, tunu ia oe i se afi, vaeatu le tatou malu nei. A o le tamaloa e umi paepae aulelei pei se palagi, sa tautua i ai. Leilua Manuao, sa saofai foi i le fono a le Palemene, tele tausaga. Sa ou tautua i ai, Komiti o Tulafono Tau Faaofi, a o Taitaifono o le Komiti o Tulafono Tau Faaofi o le Palemene, le uso i le tuaa o Laaulialemalietoa le Afioga ia Ugasalio, a o Leilua Manuao sa komiti ai. O le ala lena e sau ananei le taavale ae ou mafaufau, le itumalo lea sa ou fealualuai ai i vaimaota ma vailaoa. Lea la ua matou toe omai. Lea ua matou toe omai, tapuai Samoeleoi ma Aiga Sa Lilomaiava, lea ua matou omai. O matou aiga, koko, ivi, aano. Lea ua matou omai ma le sui faaolioli, le afioga ia Leilua. O le ala lea o le aso, o le a ou seu tou faafofoga i le saunoaga a le Taitaifono. O le Laauli a le Malietoa, e le gata e faamalamalama le anavatau ma fofola atu nisi o vaega taua, ae le gata foi i lea o le momoli atu o le faamaluluga aua la outou tapuaiga. E ui lava ina ua ave ave la outou tapuaiga i le faigamalo ua tuu i latou, e leai lava se failoto, e tasi lava e e toe aumaia le pule, na o outou. Lea la o le a toe fesili i ai i le pule a outou i le aso 29. O le mea lea, tuufaatasi outou aao, valaau atu i le Afioga i le Taitaifono, Laaulialemalietoa, afio maia, afio maia e te saunoa aua lenei aso ma le mafutaga. Ma le agaga faaaloalo. Ou te muai faatalofa atu i le faasausauga a lo tatou itumalo i lenei taeao na liugalua. Matou te ofo alofa atu ma faatalofa atu i le tulaga aloaia. Paia o sa ma faiga o eleele o le tatou itumalo o lea ua maea ona faalagi ma faalupe. O tatou faia e fia ma o tatou sootaga e fia, o lea ua fetalai atu ape. Ae manatu e pei o le pupula o le la lo outou malamalama i o tatou sootaga ma o tatou gafa fesiliai, ma o tatou gafa ua feuluai, ma tatou fesopoai aua usuga e fia o aiga e fia o Samoa. Samoa oi, e le tau fai atu, o Asiata lea e tuu atu. Tatou sootaga na e fia ma fia ma fia. Manatu lea, e le toe faia sau upu o lea ua fetalai atu ape. Tatou te feuluai i unugafa ma iugafa o Matavai ma Mulivai fetaiai. A o le aso, tatou ave ia le faafetai i le Atua. Le tao lea e lele le maninoa o le ti'a e le seua. O le malelega mai le lagi o lea tatou te maua ai ao ma iu o malo e i ai taeao faapenei. Lo tatou itumalo Salega 2, faafetai. Faafetai tele i la outou tali valaau. Faafetai tele i la outou tali lumafale. Faafetai tele i la outou faaaloalo. O lea lava ua matou toe ulufale mai foi i inei i le Maota foi lenei, sa tatou feiloai ai ina ua matou laasia foi le ala lea. Sili mai i inei, po o le a le tofa ma le faautautaga i Samoeleoi ma le Alataua. Faautautaga mau aua Lilomaiava lea, paia i le toafa ma Matautia, ma upu e malu ai aua le usoalii ma matua o le tatou itumalo. O lea ua matou toe omai. Aisea? O le mea e tatau ona fai. O la outou puleto ma la outou faaaloalo na to ai lo outou sui matou te galulue faatasi i le Paeaiga lenei, Salega 2, pe lelei pe faaletonu pe faaiu puta, e tatau ona matou omai. Leaga e le faia e le ala a tatou upu. E le i faia i tulaga e tuuga faapoevaga, e tumu i le ava ma le faaaloalo. Aisea? O la outou tofa na ala ai ona tulai le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Po o a matou taiga ua iu i ai le matou mafutaga ma Olo, le na outou filifili, matou le faamasino ae tuu i le Atua. Ae muliai faamuaai sa matou tala leaga o lea sa outou tapuai ma pati ma ula le iula ma outou tapuaia le faigamalo. O le faigamalo na filifili i ai Salafai. O le faigamalo na filifili i ai Samoa aoao. O le faigamalo na filifili e le Atua e ala i le tatalo ma le tapuai i Ekalesia Kerisiano uma a Samoa. Ae nofonofo lava ma toe aumai mafaufauga lelei o tatou upu foi na tatou talanoa ai i lea aso a o matou omai. Salega i Sae, asuasu atu Vaimalu i Puega. Matou faamaualalo atu po o le a le mea ua oo i ai tulaga o upufai o Malo ma la outou sui sa matou mafuta. E silafia e le Atua mea uma. Matou le tau foi le pua ma toe lafo, a ua matou tau le pua ma sei e i ai le aso lenei. Aisea? Lea ua matou toe omai ma le ilua lea. O le na muamua tu atu i le Vaega Faaupufai e avatu le faamaualaloga ma le faatoesega i le mea ua tupu. Aisea? O ia sa limataitai i ai le sui faipule o lea e i ai i le taimi lenei. a ua na lagona lona loto e tatau ona fai le mea e tatau ona fai. O le matou tala na fai ai, ia sau ia, talofa e, e leai lava se tagata e tonu i lalo o le mata o le la. Ae omai tatou taufai tatalo i le Atua, po o le a le mea o le a fai. Aisea? Matou le manatu ia Olo ae manatu i le itumalo. La outou tapuai tatalo, la outou faamanuia, o la outou tapuaiga mau, o lea na taumafai ai le finauga o le faigamalo. Na e tou te silafia. Na matou lutia mai ai i Puava i le amataga o lenei lava lutia i Puava, ua matou faaiu ai faapea le Nofoaiga. A ua matou manatu, taeao ma ananafi ua u i ai o matou tua, matou te le toe fia manatua. Ae alo i luma lo tatou sa aua le manuia o le tatou itumalo. E le mafai foi ona faagalo Tapuai, talofa e, i lou foi tilitili alu atu, o le mafaufauga lava lea e tasi. Alofa i le mafutaga ma le tatou aiga ua uma ona osi. Aisea? O le itumalo Salega Sasae, o suli faavae o le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O outou o suli moni ma suli faavae o le aiga, ma e le mafai ona matou toe laaloa. Le mafai, tau na afe mai i fanua, tau na afe mai i maota, tatau na afe mai i laoa, se i fai atu se upu. Faafetai, faamalo, viia le Atua i la outou tatalo ma la outou tapuaiga. O le a le mea ua iu i ai lenei Nofoaiga ma ona taualumaga? Tatou tuu i le Atua mea uma. Tatou faamoemoe i le Atua mea uma, aua e a? O Ia lena na te toe faatonutonu folau le lumanai mo le paia o le tatou itumalo, aemaise le matou savalivali mai. O lea e afio atu le Fofoga Fetalai, o lea e afio atu sui usufono e toa-20 na totoe i le vaa, o lea e afio atu le 31 sui faaolioli fou uma ua toe liva lo latou foe ma sii o latou aao e faaauau pea le malaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Aisea? E le one tagata le atunuu. E le mafai ona faagalo, aua foi o tatou nei, a o tatou fanau taeao. Tau pea na alu le faigamalaga. Tatou tulimatai fuafuaga ma lavasina ua uma ona faataatia, pei ona i ai lenei 5 tausaga e ui e le i uma, a ua matou taofi, ia, e le avea le vevesi i Tiafau ma le le maua se tonu matou te nofonofo ai i o ae tatau ona foi mai. O le ala lea o le aso le tatou itumalo pele. Samoeleoi, na e mua i malae, e toe tau faafuluina lo tatou va nonofo aua lenei itu o le vai, aemaise foi lenei itu o le tatou nofo a Pule. Le nofo a Pule e nofo fealofani, ma le nofo a Pule e saili ai malo. Aisea? O le mau a Pule na muamua ai maua malo mo Samoa. O ni o tatou tuaa ma matua, o ni o tatou tuaa ma e na mua i malae, o latou na, na asa le vasa lea, na saili le vao faatagata o taua, ave i atunuu mamao faafalepuipui, ona ia maua se Samoa saoloto ma se Samoa manuia. O lea ua tatou lalaa, lea o le a 70 tausaga. O le a le mea e tatau ona fai? Ua tatau ona tatou manatunatu lelei mo e le i fananau mai ma e o mulimuli mai i le tatou augatupulaga. Tatou tuugatala na fai, e le toe faia toatasia e le Malo se tonu. Tau lava ina afe mai, o i inei o lo o i ai le pule atoa, filifili ai taitai o Samoa e o i Tiafau e lipoi upu o le tatou atunuu. O le ala lea, le tatou itumalo pele, ua matou toe foi mai. Ua matou le toe faatasi ma le sa outou filifili. Leai foi sa matou upu e toe fai la ua tuu latou e o. Pe aga le aga mai ua matou saili i lalo malo. Po mai lea ua liliu le isi itu. Feanu mai o lea ua toe liliu le isi itu. O a upu ma tala na e tou te silasila i ai i luga o upega tafailagi, faamagalo le Atua. Ae le tuua ai le matou manatu mai, aisea? E le o tuua ia tama le tatou itumalo. O a ni galuega lelei sa ia faia, taui i le Atua. O a foi ni galuega le lelei sa na faia, faamasino le Atua. A o le aso ma le faamoemoe, o lea ua matou omai. Le lua lea. Lo tatou itumalo, na ona matou valuvalusia aa o le fau ma aa o le laau. Ua matou oloolo pitovaa ma matou tatatuli le itumalo pele. A i ai ni outou alofa i le tatou aiga na faavae ma le aiga na osi, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lea ua taunuu mai i fanua nisi o tatou tuugatala na fai. Tupe e aumai e atinae ai le tatou itumalo. E le tau fai atu. Se uluai taimi, se uluai taeao, talofa e i o tatou matua, la e o ma le mativa, tuugamau, leai se mea sa tua i ai i ia aso. Ae a? Fua mai fua lelei o le latou tausiga o lea e mapo le tofa i le tatou itumalo. O lea e maua le soifua laulelei i faafeagaiga taulagi talu la outou tautua i le Atua. O lea foi e mapo le tofa aua Aiga ma Tapaau ma Faleupolu o Tofiga. Ua lava lea e fai ai le tatou sao ia Manuvao aua le lumanai o le tatou itumalo. E faaauau pea le galuega o le tautuaina o le tatou itumalo e le tatou faigamalo. Ma e le aveesea. Aisea? O le Malo na tu atu i inei i pule, na o le toatolu lava itumalo na o ese. Satupaitea, lea ua afio mai Asiata ma Asiata. Lavea i Finao, lea ua afio mai Lavea. Faasaleleaga le Aiga Satuala, lea ua afio mai Vui. Se i tau toe soo le fala lea ma pou o lauga ma puna o saunoaga, ina ia atoa lelei Salafai i le aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le matou lena talosaga, faafofoga mai foi ia ma le mamalu o itumalo uma o si o tatou motu nei Salafai. Salafai o le nuu, o le aiga, o le itumalo e saili malo mo Samoa. Matou faamalulu atu le tatou itumalo pe afai sa sala le pati, pe sipa le lamaga, pe sala le faautaga i upu ma tala ma mea uma sa felafoai. A o le taeao ma le aso, ua matou omai tatou laulua fesilafai, aumai le tofa, aumai le faautautaga po o le a le isi mea o le a fai i le isi 5 tausaga. Ua te i lava ua momotutu ai fua le nofoaiga. Aisea? Ua le maua se tasi. A o la e manino i le vaai ma le silasila faaletulafono a le Malo, o i inei o lo o i ai le fuainumera 20 e mafai ona tauave ai le Malo. Manu e faapenei, e le faatapea fua le atunuu. A lea e i inei, 15 la ua o ma le Sao Faapito, 18 la e ia Tuilaepa, 20 o lea e i inei le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Salega 2, na i ina le tofa. E le o pogisa la outou vaai i Malo faatemokarasi. O le fuainumera e fulisia i ai la outou tofa, o le mea lena e fai. Peitai ua matou vaai ua malosi le tupe, malosi tofiga, malosi foi le polokiki eleelea, lea e tatau ona toe faamei i tua ma toe fufulu mama le Maota i Tiafau. O le polokiki leaga lena e tau alu lava ona alu, tatou o loa lea ua avea ma polokiki fasioti tagata. E te nofo atu fua e faalata oe. E te nofo atu fua e tagata valeina oe. E te goto atu fua e taulamalama ia te oe. O le aiga lenei lea ua outou silasila mai ma outou maimoa mai, matou manatu e toto se fatu fou mo Samoa mo le lumanai. Aisea? Lea ua tatou oo i le matautia o suiga o Samoa. Aisea? Ua sopoutu upu, ua oo faamatalaga i mea e gata ai le toia o le va ma le malepe o le oopopo o le va nonofo o aiga, faleupolu, Malo, itumalo ma ekalesia. Aisea? Talu lava le suega o le malosi lea, talu lava le finau i le pule lea, talu lava le finau ina ia tutumau i luga o maua ai mea i auala eleelea. O le ala lea le tatou itumalo, ua matou toe foi mai lava i o tatou eleele nei. Mai la outou tofa, o fea la outou faatuatuaga. O le Atua na te faamanuia, o le Atua foi na te filifilia, o le Atua foi na te taitaia. E leai lava se isi e faatauvaa i le la lenei ma le lalolagi lenei. Aisea? O le Atua na te valaau i le tagata e i ai lona loto ma lona fatu atoa, aua le tautuaina o le itumalo. O le ala lea, le oo atu o le ilua, tapuai, fai le tonu, filitagaga le toatasi, lea ua i ai le taeao ma le aso lenei. Matou omai foi e ese foliga o lenei aso, ese mai le mea muamua. Pe ta te sau i le taimi muamua pe ta te fefe ea. Ae a le taeao lenei? Ua siva le ilua. Faatoa siva le tagata i ou manumalo ma momoli atu le tofi. Le ilua, afio maia lau Afioga i le sui usufono. Ia e talitonu i lou valaauina. E le o au o se tagata vavale, ae lagona i ou tino le faamanuiaga a le Atua ia te oe. Aisea? Na muamua e alu atu e te faamaualalo le Vaega Faaupufai ma le mea ua tupu. Ia e talitonu i lau osigataulaga lea ua fai mo le itumalo. O a ni ou sese, o a ni ou faaletonu, tatalo i le Atua. Faatoese foi i le itumalo. Aisea? Tele lava le aafiaga o le itumalo i le palota lea na uma nei talu foi oe. Ona o le a? Lou naunau. Lou naunau ia sao mai le tama lea. Taeao lenei, taeao o faaleleiga. Taeao o le toe tuufaatasi lima o le itumalo. Afai o lea ua iloa le mea sao e tatau ona fai, fai nei loa. Ae matou te le aoaia Laupua ma Tamafaiga i le tofa a le itumalo, malamalama lelei o le tatou nuu e le se nuu faigofie i taimi o faiga filifiliga. Aisea? Tou te naunau i le mea lelei mo Samoa. Lea ua uma ona ou fai atu, ou te le toe fia manatua mea ua tea. Alu ia, alu ia Olo ma ni faaletonu o le mafutaga. Matou maua le loto faamagalo, ae silasila le Atua ina ne i avea le tagata e toatasi ae tauvaleina ai le itumalo. Ae tatou tatalo i le Atua, maua le loto faamagalo i le tatou va. Ae sa lilo i manatu, o le sa fufui faatasi o matou lima, aua na toe faalataina le Vaega Faaupufai. Ui o lea, ua uma, lava lea. Taeao fou lenei, lea lava ua matou agai e saili ni sui fou o le aiga matou te omai e faaauau le ausaga. Tatou te le toe fia foi i tua i taimi o faigata ma taaviliga na ase ai o tatou matua. O le taimi lenei, o le taimi o le tatou sauni e aputiputi faamanuiaga. A ia mau ou lima, aua mau i ou lima ina ia aua ne i alu i vailima le manuia. O le a le malosiaga ma le mea, o lena e i outou aao, le tatou itumalo, fai nuu lelei, pulega lelei, faasoa lelei, lufilufi mea lelei, lea ua fai le fuafuaga a le tatou Malo. Pe a gagalo i ai le Atua ma le failiga a Samoa, ua faaopoopo le isi $3 miliona e $2 miliona ai le tou tupe. Tagai ae laia o le tai. Ua tatou vaai i le matagofie o le Atua lenei poloketi. Aiga manuia. Sa aua le faasoa i le pepe e le i fanau mai e tau i le tagata ua afu lana tautua mo le atunuu. Manuia lautele, manuia opo, manuia i ai tagata uma e leai se isi e tuua ia tama, ae faasoa i le agaga alofa, aua o i ina e faavae ai mea uma. Tatou itumalo e le tau fai atu, a sao i maau le tatou faamoemoe ia Leilua, fetuunai e outou le tatou fono faavae. Filitagaga po o lelei pea i latou o lo o tautua ae faafetai mo le latou galuega. Pulenuu, sui tina, omai e galulue faatasi. Sii le totogi o pulenuu mai le $300 i le $400 i le masina. $400 i le 2 vaiaso. O lona uiga e $800 i le masina, tai 2 vaiaso ma maua. Sii le totogi o tatou komiti o le Ofisa Fono Faavae mai le $300 i le masina i le $400 i le masina. O lea e susu mai le susuga i le faafeagaiga taulagi. O le matou vaai, tele foi le latou galuega e fai i alo ma fanau o le tatou itumalo. O faafeagaiga taulagi uma lava e le o mafai ona afio mai i lenei aso. Aisea? O le lauava mumua lea na momoo i ai pule le ite o tatou alo ma fanau e le i fananau mai, faiaoga amata. Vaai le tamaitiiti tausi seia oo i le 3 tausaga, totogi uma e le Malo pili aoga o le aoga amata, totogi fai meaai, toe totogi faiaoga. Aisea? Matou te mautinoa, o le lumanai lea o le tatou itumalo, alo ma fanau. Tina, le saofaiga a tina o le tatou itumalo, faafetai. Faafetai i le tautuaina o le tatou itumalo. O oe, e ese foi lau faiganuu, e ese le saofaiga a tina, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, le aualuma, tausala o le tatou itumalo. Ua manatu le tatou faigamalo, faia se mea lelei mo outou seia oo i le faavavau. O outou o le toala faaautama o aiga, leaga o la outou lea matafaioi o le fai o suli, tapena le faiga o suli, palepale le vai, tapena gafa o aiga. A e maua loa i le maitaga faale-tina, ia ona e tapena loa lea, o i ina e amata ai faamanuiaga a le faigamalo. Vaai fua lau fomai, toe fai au talavai faifua. I le 9 masina, e 9 masina e fuafua ai lou maitaga faale-tina. A uma lena, fanau le tamaitiiti, maua lana 200 e fai ai lona pepa papitema, lana pepa fanau, lona pepa papatiso. Ona maua loa lea o lana $100 i masina uma o le tausaga. Mo le 3 tausaga. Lona uiga e maua le 1,200 a le tamaitiiti fou i totonu o le tausaga. 3 tausaga o le tatou poloketi lenei, 3,600 a le tamaitiiti fou lea. Tuu i ai ma le 200 muamua, 3,800. Fuafuaina foi tatou oloa tina, ou te le tau fai atu, tulou lou gutu ma le afi, leaga e i oloa e faaaoga e outou pe a oo i taimi o maitaga, mea e faaaoga mo pepe, ae i ai foi oloa e tatau ona faaaoga mo oe, puipui ai le toala faaautama leaga ua tele tina e gasegase i kanesa, tulou lava, o itutino. Ia ua faataatia e vaai fua lava oe e le fomai ma tala fua au vai. seiloga e tetea oe ma le pepe. A o le pau oloa ia, ia e faavavau lava, e pau lava oloa na. Alu le tamaitiiti lea i le aoga, le aoga tulagalua ma le aoga amata, e le toe totogia pili o aoga, le toe totogia faiaoga, toe fafaga fua tamaiti ia. A o le galuega la lena, e faaopoopo i ai galuega a le Fono Faavae. O le tou tiute, o le tou omai e tapena meatausami a outou alo ma fanau. E le ni fanau a nisi, o outou alo ma outou fanau. Tapena lelei se fumu kuka lelei, tapena se faleai lelei. A ta le malologa, omai tamaiti e saofai laulau ma nofoa, taumamafa lelei tamaiti. Tou vaai i le taimi lenei, e talatama lava le atunuu. Tofu lava le loomatua ma lana papa ma le tulimanu po o lalo o le ulu e alu nofonofo e fai le meaai a si ana tama. Aua ne i toe faia, fai faatasi. A ia fafaga tamaiti i meaai soifua maloloina lelei. Meaai taumafa mata, meaai faisua, meaai e le toe maua ai ni inugafualaau lea e masani ai le toatele o tatou i le taimi lenei, toto maualuga, suka, mai gugu, mai puta, mai o le toto, mai fatu. Tatau ona tatou toe tilotilo i tamaiti nei ia umi le ola. A maea tulaga o aoga ia ua faasolo i le Iunivesite, ia ou te iloa o le tou fono faavae lena e totogi pili. Totogi fai fesoasoani i le aoga i le Iunivesite. A lelei le aoga, uma mai le aoga maua le galuega lelei, o lea ua sii le tatou totogi amata sa i le $4, lea ua $6 i le itula. A outou suiga fou lena o lea o le a fai pe a taunuu i totonu le faigamalo. A i ai le tagata e manao e fai lana pisinisi, fai. Lea ua maua tupe i le tatou $2 miliona lea e alu e talosaga. Leaga o le autu lena o le tatou poloketi, fai atinae e alu le tupe e toe maua mai le tupe. A lea ua outou vaai i ai, oso, tiapula, to'i, boots, moavao, iliafi, o a uma meafaigaluega, e le i ai se isi itumalo e le o toe tufa mea ia. Uilipaelo. Ona alu loa lea, e fua mai i ina le meataumafa a le atunuu, aso uma, aso uma. Fafaga au moa, fafaga au puaa, fafaga au mamoe, fafaga au oki, fafaga au povi. Ona a lea, maua le mea lelei, toe maua le inai, maua ma le meataumafa, meaaano. Ae soia ia le tatou toe tagisa ua taugata le tau o le pusamoa. Sole, faafefea le matatuai lea sa tatou masani ai? Tutu moa, sausau puaa, fesuiai le povi. Mea sa tatou ola mai ai e maua fua, leai ma se tupe e alu ai. A o le a le taimi lenei? Ia, lea ua pei o le tele o le pau taavale le pele o le alagamoa. Tatou te le iloa po o a mea i totonu o na mea. Aemaise o i ina lea tatou te maua ai mai eseese o le mai e maua ai tupu faaletonu, lea e tumu ai o le malae o le faamamatoto. Na ona matou faaoloolomaau. Silasila le laufanua i le lauusiusi, toto ulu ia lava, tatou toe foi i le koko ma le popo leaga o le mataiai lena a le tatou itumalo. Tapena tatou ponesi, fono faavae, matua fai ponesi. Fai ponesi e itumalo. A ia fai faamaoni. Tou te iloa le mea na tupu i tatou ponesi muamua. Na ona alu atu lava o le fai ponesi, tu tilotilo, leai ma se mea ae tusi. Na ala ai foi ona toe taofi. Manatua lava le ponesi na o le taimi o le sisi Afelika. A pea tou te o e ao le sisi Afelika ona aumai lea e fua. Sa ou aafia ai. Tuua mai le aoga ona ou sau lea ou te taumulimuli i mea sa fua ai sisi Afelika. Ae sasaa atu sisi Afelika i kinitaga e tumu i ala e faamamafa ai. Tatou itumalo, ua mavae na atuvasa o faitogafiti. Aua a gau le Malo, e le mafai ona toe faatupe a tatou tupe ia e avatu. O le galuega, fesootai, feulufai ma galulue faatasi le Matagaluega Tupe a le Malo ma le tatou itumalo. Afai e uma mai le galuega a le tama aoga lea na tatou talanoa ai, ia, savali i le 40 ona tausaga, fai lona toalua ma lana fanau. Ona nofo foi lea o ia e fanafanau ia. amata ai foi lea i ina le isi taamilosaga o lana fanau i le auala lava lea e tasi na tapena atu ai lona ola. Ae na ala ona ou manatu e faataua le mea lea o le aoga amata, o le uluai 1000 aso muamua lea o lona soifua, taua na muamua i ai le upu faaleagaga, ina ia aoao le tama e tusa ma ona ala, a matua e le toe tea ai lava ma le gaoi i le maumaga o le isi. Ona aumai loa lea i le fale o matai, e a? Tautua le folafolaga o le ava, tautua le folafolagasua, tautua le aufai suavai, le au fue suavai ma le auai suavai. Na e tou te silafia. O le mea e le maua ai se isi mea o le olaga e foi lava i le fale o matai. Tautua tuavae ai. Ia ona faasolo ai lea o le olaga, uma atu lana fanau, faasolo i le fanau a lana fanau. A oo loa ina matua ua amata ona savalivali i le 60 tausaga, ua tapena lava le tatou Vaega Faaupufai. 60 tausaga, lea ua manao le isi aualii ua fia o i luga o le penisione, la ua tapena mai e le isi Vaega Faaupufai fai mai o loa i ina maua lau 200. Ia o le a tea ia au faatoeaina oe e te le i taitai. Onosai. Taimi tonu lena e le tatau ona e tapa i ia mea, na e i ai lou malosi. Pau o le faamanuiaga e te maua, e vaai fua lau fomai ma talafua au vai. A oo loa ina e aulia le 65 tausaga, ia ona e sauni loa lea, o lea ua sii le tatou penisione mai le $200 i le $300 i le masina. A atoa lou 70 tausaga, $500 i le masina. Ae tala tailua vaiaso ma tala. Mo le paia ma le mamalu o le aosinasina o le tatou itumalo, ia o le tala lena. O le faasologa lena mai le 9 masina agai i le 70 tausaga. O le 80, tatalo i le Atua ia umi lou ola, ma e usitai lelei i tina e faaleolevaina ai ou aso. Faafoega aua le faaauauina o manuia e le aumaua. O tatou tama ma tina matutua e i ai manaoga tumau o le soifua. Na e tou te silafia e i ai nai tagata tatou e feola mai lava, ia o i ai mafatiaga, manaoga tumau o le tino. Lea foi sa tatou omai totonu amata na o le $100, o lea ua $300 i le masina. Fealuai fua i vaa a le Malo, vaai fua lana fomai, toe talafua ana vai. Nai tatou tagata ia e i ai manaoga faapitoa. Mo mea ia e patino i le tatou itumalo, o lea ua matou omai. O a ni manaoga tupito o lo o outou finagalo ai? Tatou falemai lea e i i, tou falemai faifaatasi i le Salega ma Palauli, Foalalo, o le a fai fua meaai a mai, ua uma ona tapena le mea lena. So o se isi e gasegase, lea ua uma ona fai tuasivi. A le taimi muamua, tatou faigamalo lea ua fai ai mea tausami a mai. Uma ona fai, lea la o le a faasolo mai i tatou falemai uma faaitumalo. E i ai foi le falemai i Safotu, o le falemai i Satupaitea, o le falemai i Sataua, ia ma le falemai lea i Foalalo. Fai mea tausami a mai, ia ma tapena ia tulaga o le faaleleia o gasegase. Se i toe faasao atu lava, $400 i le 2 vaiaso tala faalua le totogi o pulenuu. O lona uiga e $800 i le masina, ae $400 i le tai 2 vaiaso. O le a le toe o atu sui tina ma sui tama i tai i le Matagaluega, tina ma tamaitai, o outou, lea la outou faigaluega faatasi ma le tatou Fono Faavae. O i ina e maua ai le autasiga e galulue faatasi mo le itumalo. Leaga e i ai taimi ua omai pulenuu ma sui tina ua pei ua kiki agai le Fono Faavae. Leai o le galuega e fai faatasi, e leai se avanoa o fefulituaaiga. Omai lelei i i i le tatou Fono Faavae e fai faalelei ma galulue. Manatua outou o le tatou Matagaluega lea sa i ai o le Matagaluega a Tina, Nuu ma Agafesootai ma le tautuaina o nuu ma le tatou agaifanua, lea sa i lalo o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. A faapea tatou te taunuu i totonu, e sui o le Matagaluega o Aiga ma le Atinaeina o Nuu ma Afioaga. E le toe pitotasia le ituvai tina ae vaai le aiga atoa, ina ia mafai ona maua uma le fusi o fau o Malo i mea uma lava o lea ua gasolo i ai. E i ai a tatou poloketi maioio mo le atunuu atoa e manuia ai foi le tatou itumalo. O lea ua tapena e fai le tatou falemai fou i Tuasivi i Salelologa. Taofiofia ai le mea lea o le tatou feoai agai Upolu, taukili mai i le vaa lalo ma mea faapena. O lea o le a fai le tatou falemai tele i Salelologa, o le mea o lo o taumafai ai le taulaga, ia e tua uma atu i ai tatou i inei. O le a toe faagaoioi a tatou kamupani vaalele e pei ona i ai tatou malae vaalele i Maota ma Asau, aemaise le tatou kamupani vaalele mo atunuu mamao. Ou te iloa e leai se isi o outou e le o malaga i tatou vaalele mo atunuu mamao i faalavelave, mea uma a le aiga o lo o fai, o lea tatou te aafia uma i le mea lena. A o lea faatoa tau togafiti le tele foi o le faaletonu sa i ai le kamupani vaalele. O lea ua atofaina ai le tupe, $300 miliona, aua ni tatou vaalele lelei e feoai ai le atunuu. $50 miliona o le a faaagaaga e faatau ai le tatou vaa laupasese e feaveai uma ai tatou i Savaii i Tumua ma Tumua e omai i inei. $50 miliona ua tatau ona faatau se tatou vaa lelei. O lea tatou te o lava aua le feoai i luga o vaa e lau faatasi ma pasese ma uta. Vaai le aufaigaluega a le Malo, le aufaigaluega a tagata tumaoti, ua amata ona tupu le mea lea o le usu atu ai i inei e faigaluega i Apia. Ia tatau la ona i ai se vaalele ma se vaa saosaoa e mafai ai ona alu le tagata. A lelei le totogi o le tamaitiiti na te gafatia le lele atu o le vaalele i inei e faigaluega, aua foi na o le 10 minute. Tatou vaa lelei e mafai ona alu na o le 30 minute pe a lelei le galuega, lelei le totogi, lelei foi lana pisinisi po o a ana mea e fai. O le a faaagaaga le tupe $1 miliona e fuafua i ai le mea lea sa saunoa i ai le faafeagaiga taulagi. Nai o tatou tagata nei lea e faaletonu mafaufau lea e feoai solo lava. $1 miliona faaagaaga e fai ai nofoaga tutotonu e ave uma nai o tatou tagata ia e tausi ai. Tai pei o le vaega lea o le NGO le Soifua Maloloina, Family Health, Samoa Cancer Society ma le METI, aua foi le tausiga o le soifua maloloina, taumafa tatau. Ia, o le faiga o tatou mea taumafa, e tatau ona faamanino le tulaga lea. O le a lafo i le Fono Faavae, Komiti a Tina, Komiti o Aoga, e omai e soa lelei le pule po o le a le mea e tatau ona fai. Aua foi e le o nisi mai, le o ni tamaiti mai se isi mea o le lalolagi, o outou alo ma outou fanau o le itumalo. Fai lelei meaai paleni mo tamaiti, taofiofi meaai faasaina, sukalaki, lole, mikimiki, saimigi. O mea na, fai mai fomai, e amata ai ona faaleaga le toto o le tamaitiiti a o lea e muamua lona soifua e tatau, tatau lava ona maua lona soifua maloloina lelei. O lona uiga o le mataupu e tatau ona talanoa lelei i ai le Komiti Faatonu, Komiti a Matua, Komiti o Aoga, o lena foi e sau i ina le isi vaegatupe tele e fesoasoani i matua i le tatou One Government Grant. O lea foi o le a toe faaleleia lena mea ina ia matuai fesoasoani lelei i totogi o aoga a Ekalesia. Aua o lea lava e totogi e le Malo na ona faiaoga, a o le taimi lenei, silasila le tatou Vaega Faaupufai e totogi ma faiaoga a aoga uma o Ekalesia o lea e tautua le atunuu. Tulaga tau taaloga, ia, lea ua outou silasila, Faatoa matou ese nei ma Falealupo ananafi. Ia, viia le Atua i le poloketi miliona foi a lenei itumalo. Masalo o se taimi muamua lenei ua tulai ai se fale matamata faapea, stadium, faamatamata uma ai le nuu ma taaloga ma mea uma na fuafua. Ma ua matou malaga faatasi mai ma le alii Peresetene o le Liki a Samoa. Se i tulai ifo Fiu. O ia o le sui tauva mai Palauli le Falefa. O ia o lo o ua Peresetene nei i le Liki lea a Latapi. Ma o lea o le a tatala le liki a le tatou faaitu, lavea atu ai Samoeleoi ma le Alataua ma Falealupo. E faaigoaina o le Vae o Moso Cup. Aumai se tatou patipati i le mea lea. Tou te silafia le manumalo o le tatou Toa Samoa i le lalolagi, pine siliva. O le faaletonu lava o Fiu na ala ai ona tatou le malo i le pine auro. A o lea ua toe ave i ai le avanoa ia tatou toe manumalo. Ma o lena tou te iloa, taaloga lakapi e pele ia tatou uma. Tele alo fanau o lea e inaina. O le faataua o le mea lea na ala ai ona faaigoa o le Vae o Moso, ona e tele a tatou mataaga taua. O lea foi e i ai mataaga taua i totonu o le tatou itumalo, tele. O mea na, lea ua faavasega le $100 miliona i le 5 tausaga, e tai $20 miliona i le tausaga e tasi, e o i ai i latou o lea faatoa atinae pisinisi tau turisi. Tou te o e saili ai fesoasoani ia fau ia lelei mataaga, afai o se beach fale, fai ia mama faleletaua, vaai lelei paipa ia masau, spray aua ne i i ai ni iniseti, vaai lelei le tainamu, ai lelei le laumata fiafia, toto mea uma i le siosiomaga ia manaia ma matagofie. O lea ua maua le seleni e ese mai ai le tou tupe i luga o le tatou miliona tala. Maua le fesoasoani i le Matagaluega o Eletise ma Vai. Ia, mo outou ia ua o i uta ae faigata ona toso atu le eletise. Ia o le a le mea o le a fai e le Matagaluega Malosiaga Faaeletise pe a faapea e leai se faasoa a le Matagaluega o aumai i le Malo? Lea ua fai. $50 miliona le vai, $50 miliona le eletise, ina ia fua mama, fua mama mo le tatou itumalo. Oloa auina atu i fafo, ou te tatalo atu, tatou itumalo, tatou o le atunuu e oa i le eleele aua fua o faatoaga. Aua o le taimi lenei, mata o maasiasi le tu o le pasi i inei ae sii i lalo le taga alaisa. O se luma faatupu i fale. Ae a aso ia, na outou silasila, e mau le atunuu, fua fetiitii le fuata, tele ufi, tele talo, tele fai, tele meaano, aua le taimi lenei ua amata ona tatou ola faalagolago i fafo. Faatau le pusamoa lea tatou te vevesi ai. E 60 container 40 futu i le masina lea tatou te taumafa ai le moa lea foi na tatou ai ai nei ia. Le vaemoa lea e 40 futu i le masina, 40 futu container ae 60 70 container. Na outou silasila lea i le matautia o le tatou ola faalagolago i meaai fulisa mai fafo. Ae se i silasila i le mea lea sa tatou faia i aso ia. Valuvalu au penu, tutu au moa, valaau le save, ua ai e le isi tamaloa. Na ona faapena atu, na ina le tofa, fafaga ni au puaa se 52, taumafa lau puaa i vaiaso uma. Fafaga au povi se 12, taumafa lau povi i masina uma. Fafaga ni au moa se 300, aia lau moa i aso uma, taumafa lau moa i aso uma. Ia, na ona faapena atu pe moi lau faatusa. A na ina le tofa, e te le toe oi ai i le mea lea e matananana ai le aualii ia e pisa mai. Taugata le soifuaga. E ala ona taugata le soifuaga, o lou ola faalagolago. Tatou, ua e masani lava e te soifua i mea e maua i ou lima. Fai ia lava meaaano, fai ia lava meafaga. Ona le pine loa lea, ia ua e ola soifua lelei oe ma tausi lou soifua maloloina lelei. O tatou aitalafu, e le tau fai atu, tatou sao lea lea na fai i le atunuu. Leaga ua ala ona outou faafofoga mai ua mafai ona fai uma siitaga ma mea lelei ua outou faafofoga mai i ai, ona sa lelei le tatou galuega na fai i le 3 tausaga talu ai. Tatou te o atu i totonu e 1.2 piliona le aitalafu a le Malo la e i ai. Tatou o loa lea fai le ositaulaga, e oo mai i le aso, toe $700 miliona. Tatou o atu i totonu na o le 1.5 le tatou tupe faaleoleo, foreign reserve, na o le 7, 6 masina. O le taimi lenei, 1 le piliona, 500 miliona ua tatou maua le tausaga ma le afa. Ota ai tatou loa. Ia, le tulaga o tatou aitalafu lea ua faamatala atu, ia ma tulaga o le tatou GDP, tupe maua, tatou o atu i totonu na o le 2 piliona. Le taimi lenei, e ala i le galuega lea sa outou faia i le poloketi miliona ma mea uma, ua 3 piliona le tatou tupe toe teuteu mo le tatou atunuu. O mea la ia tatou te tuufesili ai, le fesili lea e osofai mai le isi vaega la e mulimuli mai, e faapefea ona fai nei mea Laauli? E faapefea ona faatupe mea ia? Lea ua matou tautino atu, matou te le i momoe momoe lava i le po mai ma ni fuainumera e olegia ai tatou itumalo uma o Samoa. Ua uma ona matou tilotilo i vailaina ma vaisua uma e tapena ai le atinaega o Samoa mo le isi 5 tausaga. Ua uma foi ona tapena mea e maua mai vaegatupe e fai ai tatou poloketi ia e mafua ai ona sii le tatou $2 miliona. Tatou poloketi o tina, tatou poloketi faaopoopo uma o mea eseese ia o le a fai le vaalele ma isi mea ua uma ona tapena. Leai se mea tou te atugalu ai. Pau lava le matou tuualalo, e fai le tiute o le faigamalo, ae fai foi lo outou tiute. Ia o le itumalo e le tau fai atu, o upu lava nei na tosi ai le alafua o le faigamalo fou, tatou te le toe o i le mea na tatou omai ai. Sia mea vili i fafo, sia mea valaau i fafo, sia mea o le malaga suetupe i fafo, sia mea ua le iloa e tatou tagata la i fafo po o fea a tua i ai. Faafefea le usu i le malulu ma le tai-3 tai-4 galuega? E le o le taimi la lenei ua tatau ai ona tatou mafaufau. Ua tatou ola faalagolago tele i lenei augatupulaga. A tatou alolofa i tatou fanau, fai se suiga fou ina ia aua ne i toe ola faalagolago se tamaitiiti mo le lumanai. O lea ua tatou tagi i lima aua le lumanai manuia o a tatou fanau. Ia, ona faapea lea o se tala. O nisi mea uma ua le oo atu i ai lau faamalamalamaga, o lena ua i totonu o le pepa. Tatou taufai tatalo faatasi i le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. Salega, afai e to la outou pule, o mea ia o le a fai. Tautuana la matou talosaga ia Leilua lea. O isi faigamalo lea e taumulimuli mai foi a latou faalauiloa, matou te le faia loa le Malo e leai ma se miliona ma ni mea uma nei e tupu. Teufatu i outou loto. Aua e omai latou, e le mananao e fai ni miliona leaga o le mea na tatou faia. E le mananao foi e fai ni mea e manuia ai le atunuu leaga e ese foi le latou alafua. A ua matou tatalo atu, lea ua matou fai atu. Atonu e i ai lava le upu lea sa fai, sau foi Laauli folafola folafola, e le uma ona fai le uma ona tupu. Na tupu mea na i le taimi lena, ua na o au o se Taitaifono. Leaga e ese au na folafola, ese le tagata e faia faaiuga i luga. Palemia ma le Sui Palemia, lena sa outou vaai i ai. Tiga le tele o le galuega na tapena, o le a? Faatietie i le isi Palemia, faatietie i le isi Sui Palemia, a ou sau ou Minisita o Faatoaga e tautua le atunuu. O le a la le mea lea ua matou tautala atu ai i le aso lenei? O mea uma na o le a fai mo le lumanai. E le toe i ai se masalosalo leaga o la foi e osofai mai lava matou. Ia outou silasila mai i le Fofoga Fetalai, ona foi faiva alofilima, talofa e. O le a faaopoopo le tofi Faasaleleaga Nu.3, ma le tofi o Saleaula e 2 ai tofi faaopoopo o Salafai mo le Paeaiga fou. 3 tofi o Apia, 1 mo Aiga i le Tai, ia ma tofi e 2 o nuu tu taulaga, o lea foi e i ai le tatou sao i le vaega lea. O isi mea uma ma le faamalamalamaga, paia o le tatou itumalo, ou te taofi, ua nofofale ia Satuiamaa la outou faafofoga, ia ma la outou silasila mai i lenei aso. A ua manatu, o le a vavae foe, ae se i fai le tatou TV alii. Tosotoso mai luma i i le TV. O le lelei lena, faasapasapa mai. Tutu mai luma. O le a se i outou silasila ma outou vaavaai i itumalo uma nei e 51, ma le toa-20 o matou lea e totoe ma le Fofoga Fetalai, e atoa ai le 51 o itumalo uma o lea ua sauni e toe ave le finauga o le palota lea o le a fai nei toe 4 vaiaso i le aso 29 o le masina o Aokuso. Lou itumalo pele, Salega, ou te le toe tau fai atu, tatou o le aiga, aemaise foi o outou o le aiga o le sui moni ma le sui faavae o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, matou te le mananao e momotu le tatou gafa. Ia outou piiama i le faigamalo, ou te le manao e tatou te o tou te taumamafa i ni mea e toulu atu i le laoai. Aisea? Ua uma ona ou talosaga ia pule atoa, o le Malo lea e fai nei, o le Malo pule. Malo na faatu mai ia Pule, ona o le tulaga o le saili malo o tatou matua, o lea lava e faaauau. Usi lau maimoa ma lau silasila, manuia le tatou itumalo, manuia le Vaega Faaupufai. Patipati mai faafeiloai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga Nu.3, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi. Sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.3, Afioga i le Fofoga Fetalai, Papalii Lio Oloipola Taeu Masepau. Sui tauva mo le itumalo Palauli 2, Afioga Leota Laki Lamosi Telesio. Sui tauva mo le itumalo Palauli 1, Faafeiloai Mulipola Anarosa Ale Molioo. Tatou faafeiloai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.1, Seumanu Saunoa i Malu Nuu Faimata Sua. Sui tauva mo le itumalo lava Faasaleleaga Nu.1, Leatigaga Matafai Lauina Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o itumalo Faasaleleaga Nu.2, Magele Sekati Fiaui. Patipati mai sui tauva mo le itumalo Faasaleleaga Nu.4, Tea Toala Peato. Patipati mai mo le itumalo Faasaleleaga Nu.5, tatou faafeiloai Vui Iiga Sione Iiga. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Gagaemauga Nu.1, Vaaoao Salu Alofapo. Tatou faafeiloai le itumalo Gagaemauga Nu.2, Seuamuli Letuuga Fasi Toma. faatipati mai sui tauva mo le itumalo Gagaifomauga numera 1, Lavea Laulauā Folasa Solomona Paulo. Tatou faafeiloai itumalo Gagaifomauga numera 2, Foisala Umi Lilo Tuu Ioane Tuu. Sui tauva mo le itumalo Vaisigano numera 1, patipati mai Amituanai Malolo Tautofi Roma. Faatasi outou aao, faafeiloai sui tauva o le itumalo Vaisigano numera 2, Tagaloa Leilua Tupou Afa. Faafeiloai sui tauva lava o le itumalo Vaisigano 2, Sua Le Sa Faavae Loli Timoteo. Patipati mai mo le sui tauva itumalo Falealupo, Tuimaseve Poto Seumanutafa Fiu. Sui o le itumalo Falealupo lava, Seufata Eteuati Sulutolu, patipati mai. Patipati mai mo le itumalo Alataua i Sisifo, Taituave Seiuli Lafaitele Valoaga Taititi Ona. Patipati mai mo le itumalo Salega Muamua, Tilafono David Hunter. Patipati mai mo le sui tauva o le itumalo Salega 2, Leilua Sagato Karene Sosene. Patipati mai. Itumalo Palauli 2, Faolatane Fiu Iona Pao. Patipati mai. Palauli 2 lava, tatou faafeiloai Fiu Faolatane Ponifasio Vasa, patipati mai. Tatou faafeiloai le itumalo Satupaitea, Asiata Tuasivi Setu. Patipati mai faafeiloai foi le isi sui o Satupaitea, Asiata Tavui Tafu Salevao Leaoa. Sui mulimuli mo le motu tele i Salafai, faafeiloai le itumalo Palauli 3, Aiolupotea Misa Toni Aiolupo. Patipati mai, patipati mai mo sui uma na o le tatou motu tele nei i Salafai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai sui mai Tumua. Itumalo Faleata Muamua, tatou faafeiloai Manuleleua Paletasala Talitau Tovale. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 2, Muaau Faalele Mary Faafouina Taeu. Patipati mai mo le sui o le itumalo Faleata 3, Paloa Louis James Stowers. Tatou faafeiloai le itumalo Faleata 4, Ale Vena Ale, patipati mai, patipati mai. Itumalo Sagaga Muamua, Samaina Kilisome Tulimatala Taulapapa, patipati mai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Sagaga 2, Fata Ryan Schuster, patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Sagaga 3, Sala Paulo Tualapoto. Tatou faafeiloai i sui tauva o le itumalo Sagaga 4, patipati mai mo Tagaloa Tele, Pasi Poloa, patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Aana Alofi numera 1, patipati mai mo Fesolai Apulu Tusiupu Tuigamala. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai Aana Alofi numera 2, Ape Leulumoega Sofara, patipati mai. Tuufaatasi outou aao i le isi foi sui o Aana Alofi numera 2, Aiono Aleki Ekeroma, patipati mai. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 3, tuufaatasi outou aao, Agaseata Tanuvasa, Valelio Tanuvasa Peto. Patipati mai mo le sui o Aana Alofi numera 4, faafeiloai Afamasaga Leone Mati Masame, patipati mai. Tatou faafeiloai i le itumalo Aiga i le Tai, Auapaau Mulipola Aloitafua Mulipola. Patipati mai mo le sui o le itumalo Falelatai ma Samatau, tatou faafeiloai Teleiai Kristen Ausage. Tatou faafeiloai i le sui o Lefaga ma Faleaseela, patipati mai mo Masina Lupe le Atuavao Makesi, Masina Lupe Pisi. Patipati mai mo le sui o le itumalo Safata Muamua, Anapu Sevetei Fuimaono. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le itumalo Safata 2, Tupai Saimasi John Mathis. Patipati mai mo le sui tauva i le itumalo Siumu, Tu Anasii Leota, patipati mai. Patipati mai mo le sui o Falealili Muamua, Toelupe Maoiautele Pou Onesemo, patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai sui o le itumalo Falealili 2, Fuimaono Maiava Tito Asafo, patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le itumalo Lotofaga, Fiaola Iosua Lole. Patipati mai mo le isi sui o Lotofaga, Fuimapoao Taliilagi Beth Onisemo, patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai le sui o le itumalo Lepa, Tupua Ioane Tupua, patipati mai. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai i le itumalo Aleipata Itupa i Luga, Taufua Tauā Edmund Taufua. Tatou faafeiloai i le sui o Aleipata Itupa i Lalo, Paotogo Rodney Chang Tamasese. Patipati mai faafeiloai le sui o le itumalo Vaa o Fonoti, Fuimaono Tui Vaitolo Ofoia. Tuufaatasi outou aao, tatou faafeiloai le itumalo Anoamaa Muamua, Moefaauouo Julius Akui Tafunai. Patipati mai mo le sui o le itumalo Anoamaa 2, Toomata Nora Leota. Patipati mai. Faafeiloai foi le isi sui o Anoamaa 2, patipati mai mo Leiu Ioane Lamos Telesio. Tuufaatasi outou aao, faafeiloai le itumalo Vaimauga 1. Pauga Teomatavui Talalelei Pauga. Faatipati mai mo le sui o le itumalo Vaimauga 2, Tamaleta Taimang Jensen. Tatou faafeiloai i le sui o le itumalo Vaimauga 3, Nonu Laulu William Mauia. Faatipati mai ia ma le sui faaiu o le motu tele nei Tumua, le itumalo Vaimauga numera 4, tatou faafeiloai. Tonuu Fuamoli Amituanai Misi e patipati mai ia o sui uma na o le tatou motu tele nei Tumua, aua le faiga filifiliga a Samoa 2025. Ia, toe aumai se patipati tele lena mo sui fatutu uma o le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. A o le i oo atu i le vaega mulimuli o le tatou polokalame, e ao lava ona fofogaina le paia o le itumalo. O lea foi ua logoina le faatamilosaga a le faalauiloaina o le anavatau a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E le o toe na ma le laina foi o lea ua tatou filigia le mau'u i isi foi Vaega Faaupufai o lo o faapena ona faasolo mai foi le latou faalauiloa. A ua le gata foi i lea, o lea ua manino le mata o le vai, e i ai foi nisi o lo o faapena ona faasolo mai lava, aemaise lava le tulaga lenei o le tufaina o tupe. Ua outou silafia ina ua maea le faiga palota i le 2021, na matua vevela faiga faamasinoga, ma na tolotolo ai lava le faatuina o le Malo fou se i tau lava ia Iulai. O fea e mafua mai ai ia mea? E mafua ona ua soli le Tulafono. O lea lava e tou te silafia o le vaitau lenei, ua matua tapu lea tulaga. Ia, e le aoaia e Laupua Taumafaiga, ua outou masani, Samoeleoi, Saililomaiava, ua outou silafia le taaloga. Lea lava ua outou mautinoa e faasao lava le mea e ave i ai lau filifiliga ma lau palota. A o le talia o le foai, mea lena o la e i ou aao. Pau lava o lenei, ia outou silafia, e le tusa ai ma Tulafono a le tatou Malo. Faapea, Tapuai, ua oo mai le taimi o le tatou taumavaega. E i ai le manatu e lafo atu pea i lena itu, pe i ai ni tulaga e masani ai, a leai, ia o le a faamaea atu loa le matou pito ma tatou taumavae ai. Ua manatu ua e faailo vaega uma aua faamoemoe o le Vaega Faaupufai. Ia ua matou manatu, se i fai atu ia se matou tala, ona tapena atu ai lea o nai fuafuaga laiti ia, ma faauma atu ai foi so matou leo ma le agaga faaaloalo. Laauli, ua ou tapafua i lou suafa e Satuimalavave, ua e tapena faafefine toaga faamoemoega o le aso ma le susu mai ma tala mai aao o le Vaega Faaupufai. Ua e faataoto foi le fua ma ua aumai se tofa ma se faautautaga a le Pati e ala i le faalauiloa. Matou lagona, faafetai tele. Ua malama foi ulugalu i se faafofogaaga a tupu ma ee o le itumalo lea. Mea uma ua e fofogaina aua le faamoemoe o se lumanai o aiga, o se lumanai o fanau, o se lumanai o le atunuu. Faafetai tele i le tofamamao, faafetai i le tofa i le Atua ma Lona finagalo ua e tepaina lava mea uma. Matou ioe na togi oe i le faamasinoga, tulou lou gutu ma le afi. Aisea? Manao lava tiapolo e taofi oe i i. Ua matou talitonu foi sa fai isi vaega eseese ina ia aua ne i tau lau o le faamoemoe o le Pati lenei. E leai, e maualuga le alofa o le Atua i lau Afioga. Matou talitonu o lena e te lua seelua ma le Afioga i le Fofoga Fetalai, o pou na e lua o le Pati o lo o matou tilotilo i ai, aua se faamoemoe o Samoa mo a taeao. Lagolagosua o outou uso ma outou tuafafine ia aua le faamoemoe o le tatou atunuu, o le tatalo a aiga ia ma Matautia ma mamalu i le Alataua ma Sautuvai, ia manuia outou faiva mo le lumanai. Le alofaiva o le palota, tatala e le Atua finagalo o faamoemoe o le tatou Salega 2 aua le Pati lenei mo tatou. Na fasioti e le HRPP lo matou sui, tulou lou gutu ma le afi e le alu. Na latou fasiotia luga lauleva. E oo mai e le so e le galo ia Sagone lena mea. Aisea? E matautia mea na fai, ae nofonofo lava si o matou nuu, si o matou itumalo sa palota i ai le matou sui. Aisea? Malosi tele le polokiki pei o lea na e saunoa. Na maua loa meatotino a le Malo e faaaoga e fai ai pisinisi a isi aualii ia a le Malo, tatoso uma mai i lugalau i totonu masini, oso loa ma le faamoemoe lea e faauma le soifua o si o matou sui. O lea lava e oo mai le aso, ou te ofo i se tagata o lenei itumalo ae toe alu e toe lagolago se HRPP. Aisea? O lena. O lena le faamoemoe. Aisea? E le galo o la e tagi mai le ala le toto o si o matou sui usufono. Ia, e le toe tele se tala i ai aua ua tuanai pei lava ona malie i le saunoaga a Laauli, tulai Atua na o le Atua na te silafia mea uma. Ae mo le agai i luma, matou tatalo mo lau Afioga e faapea le Vaega Faaupufai. Alofagia e le Atua ia maua la outou tofa paia, maua la outou tofa alualumamao, maua la outou tofa alualofa, maua la outou tofa onosai, aua le tapenapenaina o le faamoemoe o le tatou atunuu. Matou te fia vaavaai i lau Afioga o e tulai mai o lau Afioga o le Palemia o le Malo. Ioe. Matou te fia faalogo atu o e saunoa mai o lau Afioga o le Palemia o le Malo o Samoa i le lumanai. Matou tatalo lea ma le agaga faaaloalo, alofagia e le Atua. Faafualoa lou soifua, maua sou laulelei aua le alofaiva ma le faasaga atu i le masina o lumanai mai aua le faiga filifiliga a le atunuu. Ia alofagia sui faaolioli uma. Tatou tatalo mo i latou le itumalo, ia maua so latou laulelei aua le feagai ai ma le alofaiva o le faiga filifiliga. A o le aso ma le faamoemoe, ua malie mata i vaai, ua malie foi taliga i faalogo i le paia o le itumalo aua le faalauiloa. Tele mea matagofie ma lelei na tupu i le 4 tausaga lea talu ai nei. A o le tele o tausaga na tupu mai ai ni mea, e leai ni mea na matou vaavaai i ai. A o le aso, faafetai tele. O lea ua matou tilotilo o le a outou toe tao mai le faamoemoe na i ai i le 4 tausaga talu ai, ua matagofie mea uma na fesoasoani ai i o tatou itumalo. O le matou tatalo, alofagia e le Atua ia maua la outou tofa aua le feagai ai ma le sailigamalo. Ia ona faapea lea o se matou tala Ape, se i faatea atu lava le mea lea. O le Ia, o le faatamalii lea lau Afioga Laauli mo le Pati, ia, e $1,000. Ua faafaigofie atu lea ina ia... Ia, e i ai se mea e ave ai atu le faatamalii lea i le $2,000 lea. Faafetai le faaaloalo i le itumalo. Ia, lau Afioga i le Taitaifono, lau Afioga Laauli, lau Afioga i le Palemia faaolioli, ia, o le $1,000 lea mo lau Afioga. Faafetai le faaaloalo, faafetai le faatupu. Papalii, ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, le teutusi lea e $600 mo lau Afioga. Ia, Lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai Auapaau, Kai lava. Ia, le meaalofa lea mo lau Afioga e $400. Kai. Ia, faigata le tausala o le tatou pati le Afioga ia Ana Rosa ia Mulipola, ia, le $300 lea e faaaloalo i lau Afioga i le tamaitai o le pati. Lau Afioga Toelupe, ia, lau Afioga i le Taitaifono, Sui Taitaifono, ia, o lau meaalofa lea e $300. Kai. Ia, tama matua o le tatou pati le Afioga ia Tea Peato. Kai. Ia, Kai lo outou silasila i le tama le matua. meaalofa lea e $300. Kai. Ia, o lea e sau i i le mea lea, o le siva faaolioli a le faamavae a le susuga i le matou tauva, ia leaga e faigata le matou tama faifeau e matou te taumavae nei i le Aso Sa lea o le a sau nei. Ua penisiona malolo manumalo si o matou tama, susuga ia Aoina. Ia, o le mea lea, faamalulu atu ai, o le ala lena o le tatou le feiloai i le vaiaso o le faalauiloa, sa pisi lava matou i le usugafono ona o toe taimi o si o matou tama faifeau. Ia, ona faapea lea Ape. Ia, tapuai ma lou fofoga. O faamoemoega o le aso, ia ua leva ona ta masani ta upu. Moi. Na ta galulue faatasi i Melepone i le tele o tausaga. Ie. Lea foi ua tatou feiloai nei. Kai. O lau Afioga Tiakono Toeaina sa e galue, sa e Kai lava. Sa ou galue i lalo o lau vaavaaiga. Ia, saunoaga Ia, tapuai. lea foi la ua toe oo mai nei la lea ua i lalo o lau vaavaaiga. Moi. Moi saunoaga. Ia, ona faapea lea, faafetai tele mo le tanoa o lenei aso, faigata le paia o le Aiga Falefitu ma Kai. fetalaiga Toauvea. Le 300 lea e faaifo ai Kai, le fetalaiga kai i le lau faaaloalo. Afioga. Kai Se le paia matou o le tala, itumalo. Ia, Laauli, matou te faamalulu atu. Kai. O le a foi se silafaga le tau a le tatou Ia, pati i tasia lau ai foi, susu mai ma tapuai. tala mai aao aua le itumalo lea e alaala atu, ia matou te aso atu foi vaimalu i puega. O le a foi le faaletonu e mumu lava le moli i luga ae le iloa ona faaletonu i lalo, ia matou te tatalo atu, ia e vaatele i ina i le paia o le pati, faamagalo se faaletonu o le itumalo. Se matou tala, o le a foi se faifua ua maua i lenei aso, tali la outou sua ma e i ai se faasiligamalosi i lenei aso, ia matou te faamalulu atu. E maotua lava Salafai ma maotua mai tua nei i Salega, o le a se mea ua maua e le o mea ia e tali ai la outou Tasia ai sua. foi lau Ia, ae saunoaga o se mea e tapuai. tali ane ai la outou susu mai ma tala mai aao, ia, le avagalimaai lo outou susu mai ma tala mai aao aua le aso ma le faamoemoe. Ona matou faapea lea, ia alofa mai le Atua. Kai. Taimi o totoe o le tatou mafutaga ma agai atu e faaauau le polokalame, tatala e le Atua avanoa lelei aua le feagai ai ma faamoemoega o le pati. Alofagia ia tau lau o le faamoemoe aua le toe malaga atu foi i Tumua e faaauau le polokalame, ia olua ma le agaga o le Atua la outou galuega o lo o fai. Ia, o se matou tala lea e matou tuitui i le mulipapaga, aua le popole mai i le matou sui usufono, o le a matou galulue faatasi ma le Afioga ia Leilua, ia se i tau lava i le tini le faamoemoe lea o lo o i ai nai aso tatou te galulue ai. Se matou tala lea ma le agaga faaaloalo, ia agalelei le Atua i toega o lenei aso. Matou soso atu lea, ia alofa mai le Atua fesoasoani mai. A tala le fileli, ia alofa mai le Atua vaelua tutusa so tatou manuia. Malo saunoa. Aua le feagai ai ma lenei aso, ia faafetai faafofoga aua le team le tatou faamoemoe. Faafetai. Ia, maise mai tele lena o le tatou Vaega Faaupufai, aemaise foi o le paia o le Palemene. Faafetai saunoa. Malo saunoa Tapuai, e le toe tau iloaina ia tupu o le atunuu. A e saunoa ua malele foi Samoeleoi. Le afio mai lau paaga totino ia Leilua aua le Aiga Sa Lilomaiava. Malo foi le ofe ua saunoa le Taitaifono o le Vaega Faaupufai, Asiata lea aua lo outou pale feagai ma lo outou itumalo. Na i ai lea ma le talitonuga, o le a se taimi faauma atu a matou upu. A o le avanoa lenei, o le a tuu atu i la outou sui faaolioli po o le sui faipule lea ua e saunoa i ai, fai sana saunoaga. Leilua, afio maia. Afio maia lau Afioga se i e saunoa ae faafofoga lou itumalo. Tala mai aao. Ia o lona uiga o faisua mea la fetaui ma outou. Afio mai Leilua, afio mai lau Afioga i le sui usufono o le itumalo. Ladies and gentlemen, I'm a farmer's man. O lea ua uma ona outou silasila i sui faaolioli, ma e le toe tau faailoaina i le itumalo le 20 lea sa i ai ua tatou matamata faapipia, seivagana ai le afioga ia Fuimaono ua le lava lona malosi. A o sui faaolioli uma lava ia e i ai o tamaitai ma alii, e nofo fua uma lava. O lamoa, o mea o patele, ia ma monite. Ua uma ona matou koleni, mea matou te o ai, aua o le sami lea matou te api ai, o le matou mea lea e fai, na o le nunutu lava o le isi i le isi. A ua fai foi na pepelo ma na nunutu ma mea e vaivai i le isi taimi ae malosi ai foi i le isi taimi. Ia ae viia le Atua. Lou itumalo, ou te faatoese ma le agaga faaaloalo. A ou toe tumanatu i le amataga o le pati, e le tau faailoa ua outou silafia. O au le tagata sa ai filofilo i le toatolu lea, o le afioga i le Laauli a le Malietoa, o le Taitaifono, ma Olo ma Uei. E lava tele lau masaniga i le toalua lea. E fai Laauli e moni lava, ae o le toalua lea, e lava tele. O le ala foi lena sa ou matua sua ai le pu, eli ese, ae se i togi le sima ina ia mauaa le faavae o le Faatuatua Samoa. E taupule le faamoemoe lea, e le i iloa po o le a le igoa o le pati. O au lava le tagata pule i tua sa lotolotoi ai, e faufautua ma tuualalo. Paga lea, ta te fia tautala umi i le aso, se i faailo ma faamautinoa e le tatou itumalo. Ia ae tasi le mea, e le tau faamatalaina. O la ua outou silasila i le taimi ua mavae i puapuaga ma faigata, e pei foi o puapuaga o lea e feagai nei ma le afioga i le Laaulialemalietoa. Talofa e, e le tautala ae maligi loimata o le loto. Le fita ma le gapatia o lo o taia pea le afioga i le Tupu, o le Tupu. O le ala lea ua ofo ai le ola, ma o au lena tou te silafia e tasi lava le tala. O le tala ua pau atu, pe oti pe ola, pe faiaina pe malo, e le toe suia lava. E le femoumouai le manatu. O le mea ua mau ai, e oti lava o mau ai. Lou itumalo, sa inosia ma tuulafoaiina o au e le tatou afioaga ma le tatou itumalo i le taimi ua sola. E a nei? O le sailiga o le manuia. Ou te le o naunau i le mea lea e sue ai ni au mea. Leai, ua masani lava le ilua i le ola mativa. Leaga foi ne aumai ai e le Atua manatu ma lagona. Aua le ola faufau, aua le ola manao, a ia saili le manumalo o le Atua i le mativa ma le limavaivai. E le tau fola atu se lagona o lena ua outou silafia. Ou te a, e saoloto le tagata ola mativa i lo le tagata e naunau i le oa ma le tamaoaiga. E faatupulaia e le Atua le agaga o le fiafia, neenee ma olioli so o se tagata. Ia ua lava lea leaga ua fia malolo le afioga i le ae ua ta fia sasaa atu. Ia, a e finagalo ai, o totogi uma lava e le sui usufono e alu uma lava. Upu moni. Ou te le oleoleina le tagata leaga a ou tautala faaoleole i le tagata, ua ou oleole i le Atua. O le mea lena e lelei ai le faavae o tatou ola i le ola ia Keriso. Ou te le faia ni folafolaga, ae a tau manuia, faatoa saa faamoemoega na. E oo foi i faisua ia e ta pepese ai, ou te sau ma faatau mai. Ia lau Afioga i le Taitaifono, aemaise o le tatou Vaega Faaupufai, ae faaiu la lau tautalaga i le masoa faamavae ma lou tama, leaga o lea o le a ma faamavae. Ia, taavese se pese manaia, susu mai lou tama e faatasiva faamavae. Ua tua ai i si ou laueleele. Hei, ho! E i ai le mea ua misi. O le tatou Vaega Faaupufai, o toa o tagata e lava ma fai faailoga. A o le faailoga a le faipule Salega 2, o le asi ma le valusaga. Ma le tou silafia, o le asi ma le valusaga, e leai lava ma se isi o le aualii ia o maua. Na o le poto faaaoaoina, ae leai se isi e maua. Na o au lava la lea le sui o Salega. Toeitiiti lava fai lau sala Leilua ua e faasisiva matou e le i oo i le taimi e fai le taualuga. Ui i lea, e so o se poula e i ai ona taualuga. O le a se taimi o oo atu i faaloaloga, tapuai ma lau saunoaga, talofa e, e nofo lava ma le ootia o le taofi. E le sese la outou saunoaga, leaga e pei lava ona ou fai atu, o tatou uma e aofia ai ma le Afioga i le Taitaifono, sa tatou HRPP uma lava. Le pese lea a lalaga ai nei le aualii ia, o auala, HRPP, telefoni, HRPP, o tatou. Sa tatou i ai i totonu. A lea ua e saunoa tonu lava i le mafuaaga o mea ia na tutupu, lea na oo ina afaina le soifua o la outou lupe faalele. Tapuai ma le itumalo o Salega 2, tutusa lelei lava le finagalo o Tapuai ma sou manatu. Ta te ofo pe a toe afe ane lava sa outou tofa i le Vaega Faaupufai na faapena ona tagatavaleaina ai la outou lupe faalele. Ia tapuai sau laia, silasila oe, po o a sana agasala tuga o le olaga lenei, na o Iesu Keriso lava e maua ai lo outou toamalie. Tatou o i lalo ifo o le tafue o le satauro, tatou faamagalo i ai, aua tatou te faamagalo loa, tatou taliaina le olioli o le ola. O le mea lea tapuai, o lau faamafanafanaga lena ia te oe le uso. E le sese oe, na ta mafuta i Melepone o le tiakono toeaina i le Matagaluega. Faafetai le tautua. Uma foi le soifua o le toeaina faatonu ia Ulika, sa e tautua nofo tuavae. O lou manuia lena. O le mea lea e momoli atu le faafetai. Paia i le itumalo, o lau faaaloalo i le aso ua susuuu. Ma ou te talitonu po o fea lava o le tafa o le lalolagi nei ou te tautala i ai, e tasi lava le faafitiga o aleaga, o le agaga faafetai. O le aso i a outou tiuga ma piuga, i le taimi na toai taunuu ai i lumafale vaeatu le Maota nei, sa outou faaali la outou talimalo, la outou faaula ma la outou sisiva ma le pese ma le faatalofa. E ese le nuti momoia o le taofi. Ua tali le sua ma taumamafa, ua feinu ua malilie, ua matou aai ua maooga. A o lea foi ua toe oo i le faaiuga, talofa, ua ulufia lou aao, ua ulufia le aao o le paia o le itumalo. Ia e pei lava ona ou tautalai i se tasi o itumalo, taimi lava na manao ai Tapusalaia e fia fai ugafa i tuagage seugafa o le Tuiaana, e na o teine e leai se tama. Ae na usuia loa foe vaoese tauatama Niunaita, sina ma taufau ma Asomua le malama. Tama lea na aumai ua fai lo la nuu, o upu o le nuu, tala na atoa oe, tala na atoa au, ae liitai ia oe le nuu. Saafe ai Asomua, o ai na manatu o le a sii sou fale i le mauga i le aso lenei. Tapuai ma tupu ma tapaau o le itumalo, le mamalu i le Alataua, na manatu ifo agafea Laaulialemalietoa le Fofoga Fetalai ma le Vaega Faaupufai, ua outou sii lo matou fale i le mauga i le aso lenei. O le tatalo, o le Atua o manuia na te toe taui sau toafafa. Aua ne i taui taitasi, aua ne i taui tailua, ae taui 77 lou maau ma toe faatumu ai mea ua faagaogao ona o lenei aso. Ae faapea matou upu, alo mai, o le a se i matou taumafai atu. E fai foi o faiva o pule, a ua faiva o faaaloalo. E le mafai foi ona matou tulai gugu e faailoa lo matou agaga faafetai. Alo mai. Faafetai i le Atua tapuai, o lea ua matou afe mai, a o lea ua sauni le malologa a le tama, penisione malolo manumalo. O le mea lea, lau susuga i le tausi Matagaluega, susuga i le faifeau penisione malolo manumalo, o le meaalofa a le Vaega Faaupufai ma le susuga i le Laauli a le Malietoa, e $1,000. O lo o i ai ma le meaalofa a le Afioga i le Sui Taitaifono, le Tofa ia Toelupe Onesemo mo le Taitai o le Sauniga, le Afioga i le Tausi Matagaluega, e $500. O le faatamalii lenei a lo tatou itumalo, o le ala o le pea o le ala o le vea, o le foa foi le tae. Na e ui mai ai, lea foi o le a matou ui atu ai, faafaigofie, $1,000 la outou faatamalii. O le tofa a le tatou itumalo, tapuai, $1,000. O le meaalofa mo le tatou itumalo, e $1,000. Tapuai o lou lafo lenei, lau tofa i le Suafa, talofa ua e faaeleelea, o oe lava o le Sealii Malietoa, $500 le lafo a lau Afioga. Vae o lou tootoo tapuai, leaga o oe o le matai e tautuaina, e $500. Ia ua u mai le tua o Magele, o lona uiga ua leai se isi mea. Tapuai ma le paia o le itumalo, o a ni mea ua totoe, o le a tuugamau le iloa ia Laauli ma le Vaega Faaupufai. O le a matou o aua e fesili le ala lea o le a matou savalia, fea sa matou utuvai ai? Sa matou utuvai i inei i ou laueleele. O le tatalo, o a mea ua tatou faia i le aso, aua ne i ia te i tatou, foi le viiga i le Atua. O a foi mea ua le oo i ai lo tatou malosi, faapalepale le alofa tunoa o le Alii. Ia o matou upu ia, lagi e mama le paia o le itumalo, lagi e mama le paia i aiga, Tapaau ma Aiga o Tupu, Aiga o Nofo, Aiga o Ee ma Aiga o Papa. Le lauga i le mamalu i le Faa-Faleupoluga o le Alataua, ia apoapo pea lou tao, aua le va i fafo ma fale ma le tausiga o le galuega a le Atua. Soifua manuia le tama penisione. Taimi foi e aga atu ai le malologa, ia taumulimuli le agalelei o le Atua. Liliu mai le alo o le lupe i le itu, soifua manuia Laaulialemalietoa, Afioga i le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu uma o lenei Vaega Faaupufai. Ia manuteleina le paia o le itumalo ma Samoa ua aofia, ae ola ape i le alofa o le Atua. Soifua ma ia manuia. A uma ona e saunoa, lafo lea i le tama faifeau e faaiu le tatou mafutaga i lenei aso. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai, malo fetalai Ape. Masalo foi e le toe tele so matou leo, na ona matou pai atu aua o lea ua e maau, fai lava lou Fofoga Fetalai ma fofogaaga a le Afioga i le Laaulialemalietoa ma le Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise foi le Vaega Faaupufai. Ioe lava ma talitonu ua faamativaina lo outou tamaoaiga ona o lo outou silasila i le taulaga soifua lea Sagutu, Tasi ae foi. ia aemaise o matou tagata. A tau fai atu foi se matou faaaloalo ona o le tali lumafale aua lo outou afifio mai ma tala mai aao, ia paga lea, lea foi ua outou toe agalelei mai ma toe, ia, Faamanuia le Atua i le taulaga ua osi. Faafetai Laauli, faafetai le paia o le faigamalaga. Faafetai Ape i lou manatu ua tatou nonofo ai ma e tausi aua le feagai ai o aiga ia ma faleupolu. Ia malo faafetai. O lea ua silafaga le paia o le itumalo i au teuga ma au faaaloaloga. Faamanuia le Atua i le taulaga ua osi i lenei afiafi. Ia o le matou faapea lea, ia taiala le Atua i le folauga o le a folau, matou tulituli mulipapaga ma tatalo atu aua ou faiva o totoe mo le faamoemoe. Ia o le a lafo atu i le tama faifeau na te faia se tatou tatalo, ia ona tatou malolo ai lea ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Le Atua mamana. Faafetai tele lo matou Atua, matou molimau faatasi i le alofa tunoa o oe o matou tama i lenei aso. Taulaga ua osi le Alii i so o se mea. Matou talitonu lava le Alii. Taulaga ua faia ia viia ai lou suafa. Faamoemoe le Vaega Faaupufai le Alii e, matou tatalo ia te oe lo matou Atua, faamolemole ia e alofa mai ma ia taumanu le faamoemoe pei ona latou asia ai le ala i Savaii ma Upolu i lena vaiaso, tautai oe lo matou Tama. Meaalofa le Alii ua foaina o lo matou tagata, faamolemole ia i ai au faamanuiaga. Tua mai o matou luga lou manuia le Atua le Tama, ma Iesu Keriso le Alo, mafutaina matou nei e oo i le faavavau, i le faavavau lava. Amene. Ia mai ni faamanuia tele se tolu ua iu ma le manuia le faamoemoe. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Tasi mo le tama penisione malolo manumalo. Hip hip! Tasi mo tatou uma. Hip hip! Faafetai soifua ma ia manuia. Tasi le viiga i le lagi, ua fotuau o manu i agapogi ma tatalo auga. Ani na o oe ma se toa i peau soua o le sami. Ua lologo le afa outou ia na totoe i le va. A sa fai ane a mau i e na tulia soifo i le moana. Ia faatuatua i le Atua ma le loto atoa. O aua toe tangi egeli, aua tapuni mai le vaaonoa. Itumalo o le toalua sefulu, o mai e toe opogi. Lou sui sa taofiofi umaea ona o le manumanu i lou tofi. Ua itea o fanua lalo, talitonu ae aua le masalo e oso o le la o le amiotonu i lona ituaso. Faafetai laau i lou tautui poloai, iga a le Malietoa na tuuafu lana nofoaiga. Avatu lou igato le laauli a le Malietoa. O a e te tumatagi olo e tapui lana pele o Samoa. Muli ola ana losa a le molio o sa minisita o tina. A toe lupe kou muli nuku one se mo o le isi fo'i lena. Ma le o kalakila mo sitelesio e atoa ai le toafa. A ua logo Samoa i le faalea tua o le tofa.